acuerdo al último censo que se realizó en nuestro país, del 100% del mercado nacional que abarca lo que es la climatización y la refrigeración, solamente el 12% corresponde al género femenino. Profesión ingeniera en climatización y percibo que es un sector de alto impacto ambiental en cuanto al consumo de energía. Por lo tanto, creo que desde este punto de vista, desde nuestro sector, podemos realmente hacer mejoras. En hacer un llamado a que se incorporen más mujeres a trabajar con nosotros. Creo que las mujeres juntas podemos lograr mucho y en equidad, hombres y mujeres, mucho más.